les convives. Au bord du clair bassin qu'à peine un souffle ride, ou pur où le regard jusqu'au sable descend, dans sa fleur du matin, en sa beauté candide, rêvait la blonde enfant l'œil tendre et limpide, au charme dangereux, s'il n'était innocent. Parmi les roseaux verts tout frissonnant de joie, la Vierge était penchée, aussi belle qu'amour, et, sous sa blanche main qui s'y jouit si noie, grain de mil, grain de blé, dans sa poche de soie, roulait avec le pain de son repas du jour. Et sur le bleu vivier, dont l'eau sans bruit s'écoule, tantôt elle semait les miettes de son pain, tantôt, sur les gazons que pas un pied ne foule, grain de blé, grain de mil, volait en foule, nuages dispersés par un jeu de sa main. Et le petit poisson du ruisseau diaphane montait sans cesse à la face des eaux. Et des arbres du bord, du saule ou du platane, de tous les points du ciel où l'on vole, où l'on plane, l'un de l'autre jaloux, arrivaient les oiseaux. Et ces pillards de l'air, fondant sur la curée, de 1000 graines d'or enlevaient le butin. Et les petits poissons de la nappe azurée, bandes aux vives couleurs, au régal attiré, se dérobaient entre les miettes du festin. Et moi, qui vais surtout recueillant quelque emblème, moi, de l'onde au gazon, laissant errer mes yeux, cet enfant, me disais-je, est la muse elle-même, la muse des beaux jours qui, d'heure en heure, sème les trésors de son cœur en son mélodieux. Et ces troupes d'oiseaux, cet essaim des eaux vives, sont les âmes d'un peuple accourant au doux son. Ah, muse, chère encore à ton âme naïve, que du moins le banquet soit digne des convives, et que ni miel ni fleurs ne vaillent tes chansons.